De hoy en El Mañanero. Mira, tú sabes que ahora que estamos nosotros comenzando 2 o 3 minutos antes, fue Cacharrá que dio esa idea, ¿oíste? ¿Ah, sí? Sí, ¿tú no te acuerdas que él vino el primer día y nos dijo, déjame empezar ahora a las 55? Ahora estamos nosotros comenzando temprano también. Vamos a comenzar desde mañana a las 7:05. Okay. Sí, No, a las 7:05, no. no para darle A la menos 5. para la gabela. Okay. Tú eres fuerte. No confíen, No. confíen. Bien. A las 45. Nos vamos a llevar Noticiero Popular. Rayos. Radio Mil informando. Y del frente Del local. frente local. Comentando. Entonces, en Bien. Santiago. Santiago. Entonces, haz el silencio. Exacto. En Santiago. Santiago. Sí. Un hombre- Tráfico expreso lo va a ganar. Bien, la pregunta detrás de lo siguiente: ¿es cierto o falso que hay que ser bonito para gustar sin hablar? Sin hablar. Sin hablar. Sin hablar. ¿Hay que ser bonito para usted gustar sin hablar? Diga usted, señorita Ivonne. Por lo menos para llamar la atención, sí. Sí. Sí, para llamar la atención, sí. Porque hay que mirarlo sí o sí. Un muñeco que entra así al área. No, espérate. La pregunta es Que si sea hay que bonito. ser bonito, Bonito. para usted gustar sin te hablar. Por eso, si llega un bonito a un área donde yo Sí. esté, con amigas, lo miramos. Ah, ok. Pero no necesariamente ya di que ya me entregué, soy tuya. Ujú. O sea, no. Sí, no necesariamente. ¿Y si es feo? Si es feo, tiene que hablarme, sí. Tiene que convencerme. Tiene que darme una buena razón para... Justifícate, amigo. Tiene que emplearse a fondo. Tiene que buscar una Y justificación. explíquelo. sí, explícame. Más o menos. Di la respuesta y justifícala. Como Justifícate. en los exámenes. Di que- Desarrolla. di que, hola, pequeña. ¿Por qué tú me dijiste hola? Justifícate ahora. ¿Por qué tú me dijiste hola? Más o menos. No, que para Tú me saludarte. caes bien, ¿Por ok, qué? pero ¿por qué? Ajá, ¿por qué yo te caigo bien? ¿Tú me has visto a mí en alguna parte? Dígame. ¿Tú me has hablado? Más o menos. Más o menos. ¿Tú me has visto a mí en alguna parte? ¿A cuenta de ¿Por qué? Ajá, exacto. Más o menos. No, que me interesa conocerte. ¿Para qué? Usted y yo que ¿Para somos. qué? Exacto. Más o menos. Explícame. Ay, padre mío. ¿Qué tú me ofreces? ¿Qué me ofreces? No, hay que fajarse, more. Mira. Diga usted, don Ariel, ¿hay que realmente ser bonito para usted gustar sin hablar? No es mi caso. Ay, Pero hay que explicar. No es mi caso porque yo no soy así. ok. Pero el feo que baila no tiene que hablar. No tiene que hablar. O sea, ya ahí sí. Sí. Ahí ya, El si feo bailante, elegante con sí. swing, sí. Hay tigres que sí. Hay tigres que hay que reconocerle que ellos tienen un maldito swing. Ajá, ok. Que hay unos tigres que llegan a los sitios, una bailadera y una vaina, y el tigre no tiene que hablar. Es más, si él habla, lo daña. Quédate calladito y bailame, que mejor así. Hay tigres que si ellos hablan, lo daña. Pero, Ok, si no baila. pero tienen un maldito swing. Es que sí, no baila. No, lo feo que no bailamos, Ajá. hemos tenido que aprender a hablar. Hay que hablar mucho. Ay, oh. Hemos tenido que llenar en desarrollo. Desarrollo. Es que tú sabes que el que es feo tiene un moretón aquí en la costilla. Ajá. Porque siempre le dicen, habla. Habla. No te quedes callado. Ponte. Siento diferir de ustedes. A tu diligencia. Yo también. Siento diferir de ustedes. ¿Pero por qué? No vengan a inventar diferencias, ¿eh? Oye bien. Argumenten. Muchas veces Dale. el feo callado llama la atención. ¿Y por qué él no habla? Porque él no habla. Porque no se lo merece. Si todo el mundo está hablando. Todo el mundo- y el tipo tranquilo. Y a la mujer le despierta la curiosidad el silencio de este tipo. Se ¿Y anda- por qué él está callado? ¿Y cuál? Porque es que la mujer es una vaina ¿Cuál es el incomprensible. misterio? ¿Qué vaina es la de ¿Y él? cuál es el misterio de este hombre? ¿Y por qué tú no hablas? ¿Y por qué tú no me enamoras? ¿Y por qué tú no me Todo el mundo enamoras? Todo el mundo habla de mí atrás y tú mí, ignorando. Y tú ahí de lejos. Y ella arranca a hablarte ofendiéndote. ¿Y tú en qué que te la privas? Que tienes una hora ahí sentado y no habla ni baila. Dime, ¿tú eres ahora el rototón? Entonces tú te quedas callado y tú le dices, no, que yo soy así, Discúlpeme. tranquilo. No, que yo soy Ay. así. Ahí se ofenden más. ¿Y cómo así, tranquilo? Ay, óigalo y llama a las Vamos, amigas. No bebe, ¿y qué?
Entonces, lo de la mujer es una vaina extraña. Lo de la mujer le llevan a la contraria. Y tú no estabas en eso. No. Tú estabas por dentro de que ahora se lesionó Cousy. Sí, tú analizando el juego que perdió con Lente. Déjame ver cuánto es de gasolina de que a Punta Cana. Sí. Tú en otro mundo. Dame el comprobante fiscal. Tú no en eso. Sí, pero bueno, te la rechazo. Mami, no estoy en ti, espérate. Sí. Pues, ¿Qué? ¿Qué asqueroso? ¿Cómo que? Ella llama a su mamá. Entonces, yo no sé si es que al uno no ser bonito, uno ha creado defensas. Pero no necesariamente, hay que hablar para gustar. No hay que hablar. No. No. Ok. Oye lo que sucede. No, oye la pregunta. Yo la tengo la pregunta. ¿Cuál es la pregunta? Yo la tengo la pregunta. Que si hay que ser bonito para gustar y que se está callado, yo la tengo la pregunta. No, esa no es la pregunta. Ok. No venga a acomodar la Pues yo pregunta. te tengo la respuesta. Oye, que lo que tú no sucede. puedes tener la respuesta a una pregunta que tú te sabes. Yo tengo un rato aquí sentado. ¿Es verdad que hay que ser bonito para usted gustar sin hablar? Sin hablar. Te voy a explicar. Sin tú hablar. No, Gústalo. no hay Te que voy a ser explicar, bonito. no, Ese- no hay que tiene que ser ver. bonito. No, te voy a explicar qué es lo que pasa. Como uno sabe que uno facialmente no salió aventajado, lo primero que uno hace es que sale preparado de la casa. Fíjate cuáles son las cualidades del feo. Bien vestido, Oloroso. oloroso, una buena correa, Baila bueno. baila bueno, Zapato limpio. zapato limpio y se pone en un lugar visible donde él está gastando su cuarto. Fíjate que el feo, por lo regular, evita hablar mucho porque uno dice, las probabilidades de yo guayarme son altas. Déjame yo ver si de lejos yo peco. Entonces, ¿qué hace el tipo disimuladamente sin hablar? Le manda una botella a la muchacha y cuando el camarero señala, él no está mirando porque él señala, mire, es aquel que está allá. Sí, Y la señor. muchacha dice, si me mandó la botella en 5 minutos él está aquí. A los 15 minutos tú ni has mirado por ahí. Y ahí dice, pero ven acá, pero yo este tipo. Y oh, sorpresa, el feo es amigo de la camarera y la jala a bailar más timbal para los rumberos. Para que ella vea. Con más timbal para los rumberos, tú bien vestido, tú en un lugar visible y se te nota que tú no tienes preocupación de pagar la Y que cuenta. tú nada más vas a bailar una salsa. Una salsa para dejarte ver y volver y te sientas. Si ahí tú no pecaste, te puedes ir para tu casa. Estoy contigo. Ah, pero Porque el feo es un riesgo que hable. si es así, está correcto. No, es un escenario por eso, acomodado. Por eso que te digo, Acomodado, si no. es así, Es un escenario como el acomodado. narrador lo pinta, está correcto. Oh, pero nada más usted va a enamorarse en un drink, en un sitio de No, baile. mi amor, que Usted sentado en un sitio. en una salimos reunión preparados. No, por eso. Espérate, pero es que tu pregunta es abierta. Claro. Coordina tus No, pero- ideas. pero es para el que Coordina Pero tus usted no puede ideas. Porque es mi No, opinión. Pero es Se supone que abierta. él que Pero él quiere pone gustar. su escenario. Ya. Pero que usted la están acomodando, así no, mi amor. Pero ¿y Acomodándola no. ¿Qué es lo que tú quieres? No tiene que dar una respuesta objetiva. ¿Cuál es la pregunta? Ok, ¿Eh? la pregunta, ¿verdad? Ya lo olvidó. No, no me he olvidado. Es que él disparatea mucho. No me he Dime. olvidado. Es cierto que hay que ser bonito para usted gustar sin hablar. Hombre. Se abre el ring de debate. Tienen 2 minutos para exponer sus argumentos. Suena la campana y le toca al otro. Elige tu púgil y debate con nosotros. Ringside en el Mañanero. Fatality. 809-333-1057. Buenos días. Mañanero, buen día. Dale, brother. Una cosa, ¿quién ha dicho que el que anda bonito no anda bien perfumadito y demás? O sea, es un complemento extra. O sea, que el tipo desde que mata, ya tú sabes. ¿Y quién? Yo no entendí, yo no No entendí. dijo nada. Buen día, no dijo nada. La esposa le cruzó los brazos. Yo soy el feo. Tú eres el feo, dale. Tenía que decirse dijo. Óyeme, yo bailo bueno. Ok. Visto bien y ando con perfume para poderme ayudar. Porque donde llega un blanquito, me jodí. Estoy diciendo, Buen sale día. preparado. Los feos somos más. No, porque sea blanquito. No, no, algo- Hay no, blanquitos no, que no, son que sea feos. bonito. No, No, es no. bonito. y Porque al blanco feo. no le luce ese No, no feo. estamos hablando de colores, no estamos No, hablando no, de no. colores. No, porque Porque blanquito que son feos. Blanquito en estatus. Claro, por eso es, no, eso tiene Blanquito, que no se ver. dice Y lavadito. Y hay unos morenos que, Buenos días. Gracias, gracias. Buen día. Buen día. Dele. A mí no me gusta el hombre lindo. Ay. Así mismo. Llégalo. Entonces, inteligente. donde hay un hombre bien puesto y perfumado y bien cambiado y que sea alto así, que se vea que tiene como el porte, de una vez me robo. Ay, ay. ¿De una vez qué? Él me roba. Me robó, dijo. Él lo dijo con debilidad. Ay, ladrón, llévame Ay. contigo. Ay. Muchas gracias, doña. Buen día. Mañanero, Buen buenos día, días. mañanero. Dele. Oye, mañanero, mira, a mí me pasó una vez, estaba en un coro, todito lindo y lo único fuera yo, todito encima de la tipa. Y al final quien salió premiado fui yo, Oh. porque no le puse atención a ella, la ignoró.
Eso le gusta a las mujeres del hombre feo. Buen día. Ay. es El verdad. feo que ignora. El feo que ignora. Buen título para un libro. El feo que ignora. El éxito del feo que Hello. ignora. Y él lo oye desde lado. Dale. Viejo, lo que pasa es que realmente yo no estoy de acuerdo. Manolo, tú sabes que Manolo se pierde a veces. Lo importante de una persona para gustar no tiene que abrir la boca, es la personalidad, es la imponencia de la personalidad. Mira, Manolo es como gusta y lo feo que es. Oye, Manolo. Pero Manolo habla. Ey, Manolo, pero- ¿tienes un bien? Manolo. Manolo, ¿tienes un Permiso. bien? No, pero espérate. espérate. Permiso. Pero es verdad. Permiso. Es verdad. Permiso. No. De todos nosotros, el más calladito Y es Manolo. Manolo. Pero, porque ya tiene una trayectoria. No. No, él siempre ha sido así. Él llega a los Desde sitios. remate, él no hablaba. Calladito. pero él lo conoce. Y mucha gente. Pero Manolo, tú no hablas, Ay, Manolo. y no sale, no bebe. Y ese DM reventándose. Y después del show se va para el hotel a acostarse. ¿Pero ¿y por qué que tú ¿Y no por qué él es compartes? así? Y ese amigo de usted es tan tímido. No. ¿Y por qué él no comparte? ¿Por qué? Mañanero, buenos días. Nada más preguntan por ti. Hello. Buenos días, muchachos, el profesor de este lado. Adelante, Adelante, profesor. Mira, dos casos. Mira, hay bonitos que no pueden hablar. O sea, ellos llaman con su bonitura muy bien, pero no pueden hablar porque de una vez sale, sí, yo tengo una... Dime. ¿Tú me entiendes? Porque que lo dañan desde que hablan. Señores, la cotorra influye Pero, también. Oye, claro, pero también hay feos que también si hablan lo dañan, pues no está diciendo Ariel. El tipo, yo tengo un amigo que es fuertecito, morenito, lo único que es feo de cara, pero el tipo es fuertecito y baila buenísimo, el tipo un duro, un verdugo. Cuando él está ahí, hay que sacarle su pantalón. Todas las mujeres vueltas hasta que el tipo habla y dice, miren. ¡Ay, no! Tiene voz de Romeo. No. Y lloré. Cuerpo de Romeo y voz de Julieta. No, así no. Mañanero. Dele. Buen día, mañanero. Dale. Dale. Ivonne, te quiero, te I sigo. love you too. Óyeme, Manolo. Dígame. Casualidad, otra vez estoy de acuerdo con el Nagüero. Gracias. Casualidad. En esto ya me dijiste, no, tú siempre estás de acuerdo con el Nagüero. No, Siempre. casualidad. No, ese nomás. Siempre. La casualidad No, diaria. cada vez que llama. Óyeme, la Biblia dice, el necio pasa por sabio cuando se calla. El hombre tiene que estar callado. Ey, qué No duro. puede estar hablando. Lo dice la palabra. Lo dice la palabra. En Semana Santa. ¿Vas a contradecir la palabra también? No, yo no creo. Si usted no está bueno. No influye, habla. está bueno, no, Manolo. No conquista. Pero Pero va te- a conquistar y que privando en bueno. Manolo. Callado feo. Manolo. Pero que tú eres callado. Por ejemplo. Espérate. Pero él es Manolo Zuna. ¿Quién es más callado que tú? Nadie. Tú ni hablas. Tú tienes el método del otro. Mañanero, buen día. Calladito. Hello, buenos días. Distantes. Buen día. Pero El feo siempre tiene su sazón. Tú sumiado. Sumiado. ¿Por qué? ¿Por qué? El bonito es para vitrina y para lujo. Solo Para sacarlo a ¿Y pasear. el bonito para qué? para lujo y para vitrina. Sí. Ella está hablando Para sacarlo a pasear. como que ella conoce a alguien de Exactamente. Sí, es verdad. Ella tiene un esposo. Mira, con- saludos a la gente que está en la aplicación. Ahí está Ella tiene un Rachel esposo Cross feo. desde Villa Vázquez. Y dice la Tin Terrible y que esperando el programa de hoy. Mi amor, dale a play que tenemos, Pero hace rato. tenemos 20 rato. minutos en el aire ya. Ya podemos Dale a estar play, acabando. dale a play que ya, mi amor. ella cree que entra automático. Donde dice live, ahí mismo esto tiene Ella, que... ella entra al chat y no al programa. Ah, ok. Mi amor, te debe- contamos ahora. Debe darle. Sí, a las 9 te Debe contamos. darle al botoncito de play. No pierda tu tiempo que ya no le ha dado, entonces ya no está oyendo nada de eso. Alguien ahora en el coro, le escribe. Hello. Mañanero, buen día. Dele. Dímelo. Saludos de Chicago, Illinois. Ey, dale, brother. A los dos, saludos para Chicago y para Illinois. Eso tiene dos vertientes, Manolo, porque claro que tú sabes que ahora mismo la sociedad se divide en dos tipos de personas. Está la popi y está lo como famoso guaguaguá. A la guaguaguá tú puedes ir en pasola y si usted tiene 1,000 pesos en los bolsillos, usted va a gustar. Ahora, tú sabes que la popi producen. A la popi le vale, que tú seas feo, tú seas bonito, ellas tienen su dinero y le vale cualquier cosa porque ellas dependen de sí mismas. Influye. ¿Tú me entiendes? Es una ponencia, una ponencia. Una disertación. Hello. Sobre Hello. guaguaguá. Dale. Ok. Mañanero, buen día. No hablo mucho, pero tengo una mirada violadora. Oye. ¿El qué?
¿Qué es lo que tú tienes? No sabes lo que hizo la mamá. Espérate, no. Una mirada violadora baja panty. Yeah. Una mirada violadora baja panty. La madre fue a la estufa ahora mismo que le estaba poniendo unos guineitos y le echó arena y le dijo, ¿tú crees que te mereces que yo me levante a las 6 a hacer? Te vas para el trabajo sin desayunar. ¿Cansado de escuchar